Lakhain ko rapho nilip Education Development Block ke parlo nongnam ka che thangklong Chokihola Higher Secondary School along ta aliralon pen ingdeng throk ke chok Student Social Freshers Meet ajame ke paman pon. Wo signifying ko rasir ke barni ada por phai ke pen methang lo ke charlia hemalong amat Student Social Freshers Meet ajame misen pen kedeng pon padolo. Labang so maya long man peng ke thenai aluhi sar po man pen mati Chief Guest DFO West Division Bibison Tok Bi Chetong Dun Si Loke Charlie Arisoe Janga Tumaphan Aning Parung Tekang Lapen Loke Charlie Kachepaduk Pen Hampang Along Akang Tuyang Deng Along An Manping Kachepalong Dun Thekji Aphan Than Mumpon Lapen Loke Charlie Ta Mo Mithang Kereng Thekji Ato Warmati Inut Amonit Pu Cheman Theknangji Kalipulote Loke Charlie Ta Charlie Hoi Pulotang Ti Chongdat Ta Hai He Worengle Chohang Dun Sitami Kapor hiang deng kijum hek penta long lepo karbia tu masalam the rid anda phophe lapen rong anda phophe po kireng dunji sungkrung titikta chiman de thek lasi loke charli ali chipado thek nangji lapen moni da tum kireng chithe mate oxygen ke long ke thengpi thengprang pensi ke long lasi thengpi thengprang jongsi kijum lote botor bokan meme detpo ason akeso avur arni keso angtang kilit ke phang okpen Kisungta do lasi thengpi thengprang ta pavir nang ni pusi thanpon lan chota kalisi UPSC satlang ke tok dun thekji lapen karbia khaya phan kam ke klem pi thekji abiti soreta thanmum tekang lapen karbi Students Association thi hekpen KSA lapen longbir tiso maipu bokajan district committee chitong dun si loke charli bo mahut a odadur chepami senangji lapen loke charli bor iponsi kit hekere abang phwa bang phi mansi methang akeng pen kachijar rap thekji aphan bor iponangji lason si freshers atuma phan aning parung ponji aphan pura Mr and Miss Freshers kachipatte ta bipon laso long sar aklam killing si Mr Freshers surihini raing korapli aman chepalong ponlo lapen Miss Freshers aman ke chepalong ponlaki serlin rong hang pi pensi chepahai ponlo laso hut Chokihola Higher Secondary School Principal Dr. Ranjit Ronghang inut lo ke Charlie kang tuilapen ke ong abang MSc, MPhil, MSW, B.Ed, LLB, PG, JMC, PhD laan chot kalisi school alongta karbi enthemalun lun ponte misenji pu matha ponsi KCA samai phu Chandra Singro alang likitok karbi enthem alum longkia phan hukum hangdam pen longsi Kedamtang aruni phayeng ko throk siarni henlo kichengsi Chokihola Higher Secondary School along karbi anthem lun school along kepado ponahut karbi anthem alun kilun pangcheng ponsi kichengsi aphurkimo chengponlo ini la ingdeng throk Chokihola Higher Secondary Freshers Meet long ini phan alohisar po aman peng ka sinagpa rasinili ningak long pen Principal Dr. Ranjit Ronghang Bhana Churolo Napen Eliphan Aporna Pipo Napen Naso Freshers Meet long Itum 2017 and Kansi Chokihola Higher Secondary Ad hoc Committee Kansi Laswa Higher Secondary Parjablo Kadogawe Managing Committee members Raptum Ben Cherap Chitosi Nilitum Laswa Chokihola Higher Secondary ke Parjab Asi api Pajo pensi council authority tumpanda provincialized ng pilo ng rap lo la sipini ingdeng throk an enege arta ningkan throk silo lapen result da mi ladak student dun mesen lapen ladak tebok terai kiduk kelak kichali sumartum awar sailong lo khelo kidun the tu lapen nili mrs bangke lalo ilitum along ri kipa pihup along ri nilipke lasiladak kiduk kelak riso yang tum kicharli metric ke pas tum khelo kedam thekhe kicharli dum thekhe awar sai kawi tum ladak kicharli long pot alang letum ansu se laso awar sai bang choen pa messi charlie pa messi laso nilip higher secondary bangke result ansu se 100% result pa meji phan alang letum charlie nanji bori nai lapen society aphan inthur ponai mu alang letum si future backbone of nilip society arada future backbone lo nilip arada aphan ke Secondary School 6 Freshers Meet Akadam Pajillo Kadam
Peneng on ilitum mahopera bangke dak Chokihola Higher Secondary School bangke 7 time social student special meet je polo setame ningkan si bangke 2019 and ningkan coronavirus dokok pena joksi ningkan si bangke skip that lo amasi 7 adim bangke nongke 6 dokok lo 6 student freshers meet pusi pini ladak Chokihola Higher Secondary School long paman pon lo la pena so paman pon long dak niltum long ka chetong dun chief guest Mr. Bibison Tokbi alang le DFO Divisional Forest Officer West Division lapen ke aku ladang na chitong dun dot holang ke sepen Longbio Singh Tuso President nang litum ladang na chitong dun pensi pini ladak HS first year student tum dak naga join dun atum ana phantame nitum kado kawe cara rapet pensi alang litum phan isi felicitation lo mate alang litum phan deng kon lo mate welcome pan kasi peneng aning kana bangke la freshers student tum bangke 94 do la penke second year tum bangke 101 do total 195 student do kasi pini freshers benong tum bangke 94 student lo la se bang 94 student tum ma phan pini la so kedeng mate ke welcome aja maxi pini la 6 freshers student freshers meet 2024 bangke paman pon Koilamati pen Samson ingti Karbing long life